Tes. Salam.
Horas madihita salhuna, hamisian parhalado ni huriata KBP Sentosa Samarinda, pasahaton, selamat datang dohot selamat beribadah tuhita. Sude ruas ni huria naro di permingguas sedarion. Terlobi turuas ni huria naod dope perjulu sahali, madohoti permingguan di gerejaon. Rak mahitam majagahon hatomanon ni parminggota tabongoti mapar saurata doho Tuhan debata di bagasan dame doho las ni roha marit de mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Positutudo rohaku manang hamatean, manang hanguluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waing, manang akka narosogot, daktar baheni manirangi hita, sian haholongon ni rohani debata,
Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Saya togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi. Asa olo hami manangihon doho majalo hatam. Saya pahok mahatam di bagasar rohanami. Asalam ibbaru jalalam badia rohanami. Saya urupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Asa jumpa kami hangudua saleleng nilelengna. Amin. Hudul mahamu. Maredehita. Tangihon hamu ma patik ni debata di minggutta sedarion ima patik parjolo doho lapatanna. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bayenommu debatam. Dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa naadong. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon na obar tupatikmi. Amin. Tapi gema de pujian sian punguan ama.
Tapuji Tuhatta meredde mahita. Tuhan Yesus merengah di Roma masuk batu jolong masa lengau marjua nakar bahenau martua Tatopo timado sata nagodangi martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami doho guarmu nabadiai. Alana tergogot hami marningo dosa nami. Saya marasini roh hamaho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata naga bejolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate.
Nama naik tu banua gijang doho mangod diho kami. Asi maroham dihami, saya patok tong madihami roha ha mauliateo tuho. Oton di parbadia pangapul dinamarsa roha. Pamalum masaluhu na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami. Mangulahon loman roham. Hodo perhitian ni nasa asini roha. Say unang tulak hami. Say tangihom mahami. Ho ale debata. Ama anak doho tod di parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dosa. Ay dangadong ibar ni ay saluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite-hite siyan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion ni marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa para siyan. Marhite-hite ha porsyaon di mudarna. Hasangapom ma di debata na diginjang. Amen. Abdul Mahamud. Tabagema ede puji-pujian sian paduan suara glorify.
Tapuji Tuhatta, maredde mahita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima dienet sian Markus 10 ayat 46 sahak rodi 52 tajahama di bagasan marsika sorin songonom ma hatani Tuhatta. Dungi di bongotina sida ma huta Jeriko. Jadi dinaruari bana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak natorop. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Laddo mamisang ibana asa sipnyan. Alai lam digogo do majuhon. Ale anak ni si Daud asima roham diahu. Jadi hatok maibana hehe laho madapoto Jesus laus tading doang goulosna. Dungi di dok Jesus matu ibana laho maho di pangolu hapor siomi doho jala mitor marnidama matana laus di hutama Jesus
sidalanan nai. Ido sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan naupi opsa. Tapi gema ede puji-pujian sian ina Kamis. Tapuji Tuhata maredde mahita. Sudah
porsa tay songon na hinatidak kon didong atta sa porsaon di sandok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumapalangi doho tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabias seton di parbadia, adorak sa bubuhan. Iro tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matitar pajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tu banua toru dung di tanah. Amla mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, la hudu tu siam debata Jahoba, amanai pargogon naso atu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangulu doho namate. Au porsea di ton di perbadia, jaladok sada huria nabadia. Huria atau paniala Kristen akan nabadia. Doho diasisan di dosa, doho diatai nama dok. Bela mangul sugu daging hal nang mati. Doho dianguluan nasora sudah. Amin. Tapi gimana dari puji-pujian sian sola gracia.
Sebagaimana titing di huriata. Titing Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu 22 Dung Trinitatis. Topik Minggu, Guru Dokni Debatado Saluhutna. Minggu tanggal 27 Oktober 2024. Nomor sada pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2024, patupaut tado pertangyangan sektor di sektor Tulu. Di bagas ni keluarga Nyonya Sinurat Borusiahaan. Sektor 5 di bagas ni keluarga HDS Tapubulun Boru Siburian. Di sektor 7 di bagas ni keluarga Situa S Situmorang Boru Nainggolan. Doho di hari Rabu tanggal 70 Oktober 2024, pertangyangan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga MP Sinaga Boru Opusunggu. Di sektor 4 di bagas ni keluarga Situa B Samosir Boru Simanukalit. Dohot di sektor onom di bagas ni keluarga R Nainggolan Boru Manulang. Alamat Boima Taida di titing naung disarni Huriata. Napaduahon namar ulang tahun. Hobar tu data na masuk tu Huriata, torop ni ruas namar ulang tahun di Bogasan Mingguon, godang na tolu halak. Hatani debata imana tersurat di Pesalmen 65 ayat 5. Mertua mahalak na pinilitmi, jalani luasmi dumodok mangingaton akka alamammi. Saya pasabam marohanami, binahen ni hadengganan ni bagasmu, jorom nabadiyai. Tusudi ruas namar ulang tahun, hupasahatami selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Patuduhon, persembahan amplop pendukung Huria. Sadario tapatu pado papungu pelian amplop khusus laho mendukung program Huria. Pinangidohon ma partisipasi ni Sudi Ganup Ruas. Nomor 4. Pesta Gotilon HKBP Sentosa Samarinda. Di hari Minggu tanggal 10 November 2024 di Patupa Huriata do acara Pesta Gotilon sekaligus perayaan ulang tahun Gerejata na petulu-puluh-pituhon. Hobartusi perhalado sektor babagihon amplop persembahan Pesta Gotilon tuganup sude keluarga. Laos tapatupado disadari permingguan masuk jam sia, sehalimar minggu dohita masuk jam sia. Turuas na mangalehon persembahan amplop Pesta Gotilon digijang ni 1 juta dilehon panitia do madapat ulos. Napalimahon, pembangunan gedung sekolah minggu dan renovasi konsistori. Sadarion pukul 10 tolu manang pukul sada wita dipatupado pertemuan tuganup peserta tender. Agenda pertemuan, penjelasan pekerjaan oleh perencana, maringanan di konsistori HKBP Sentosa. Pinangidohon ma tuganup peserta tender, laho maddohotisa. Nampak onopon susunan panitia Natal Umum tahun 2024.
Panitia Natal Umum tahun 2024 ima sian sektor walu. Songonon ma susunan panitia Natal Umum HKBP Sentosa tahun 2024. Ketua Amang E. Situmorang. Sekretaris Amang P. Sihombing. Bendahara Nyonya Lubaraja Boru Sitanggang. Napapituhon, pembentukan panitia Natal kategorial. Pinangidohom ma tuganup kategorial, sekolah minggu, remaja, naposo, ama dan ina, asa membentuk panitia Natal masing-masing. Napawaluhon iuran tahun dan iuran pembangunan. Pinangidohon ma tuganup ruas, asa tapasahat bema pelihat tahun dohot iuran pembangunan tahun 2024. Asa adong operasional ni Huriata. Marningot ala naung sidung program ni Huriata di tahun 2024. Napasiyahon permohonan pemakaian gereja. Dari Sabtu 2 November 2024, pukul 5 saharo di pukul 10 Borngin, Persekutuan Mahasiswa Gereja Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Mula Warman patupahon kegiatan perayaan HUT yang ke-25 tahun. PMK Pisit Universitas Mula Warman maringanan di Gereja HKBP Sentosa Samarinda. Nah berikutnya laporan keuangan Minggu 27 Oktober 2024. Penerimaan Huria 45% non sentralisasi 10.851.525 rupiah. Tu pusat 55% 14.157.000 rupiah. Pembangunan 721.475.000 rupiah. Pengeluaran Huria 65.447.000 rupiah. Tu pusat 14.157.000 rupiah. Pembangunan 700.000 rupiah. Kategorial 5.144.000 rupiah. Saldo kas Huria per 24 Oktober 2024 166.321.871 rupiah. Saldo kas pembangunan per 24 Oktober 1.827.172 rupiah. Saldo kas kategorial 20.750.750 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 120.777.753 rupiah. Nah berikutnya katehisasi sidi laporan keuangan pesta pembangunan dan titing parhepengon boy ma tajaha di lembaran tinting naung diser tuhita ganup. Song nima titing di minggu tasadarion di pasu-pasu tuhat tama Huriana maulate. Sialas tiroha tapasa mapiliataya maridde mahita. Bungaran hatai tulian pordirion dohon
martang yang mahita. Moliate di pasahat rohanami di bagasan Ariano. Dinaboy hami marpungu di bagas jorong. Tuhan on mahami karuas ni huriam. Naung dipakeu hami gabi hapeahan di hatam di minggu nami sadario. Pasu-pasu ham nalahu majakon hatam nabadiai. Asa hatami Tuhan kayu pergugu may di bagasan ngulu nami. Atong sahat di homa Tuhan ngulu duhut po dinami. Amen. Hurian itu hata ni debata di hita di bagasan minggu sadarion tersurat mai di buku Job bidu 42 ayat sada sahat tu ayat on. Tapayutihut ma di bagas rohat tabi. Dungi ninna si Job ma mangalui si Jahuba. Nuaing pe asa huboto tunggurudok mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap ni roham nang gosada. Isedo ibana na pahohom tutupan so marpanida bangon. Tongon tahe nungahu hatahon tutu na sohwatusi. Halonga ngado akay. Salpusian rohaku jalan na sohuboto. Uatangihon ma. Nae ngau makatai. Adong do naing sukunok kutuho. Asaho pabotoho tuaw. Nunganian dibege pinggolhon lingona taringo tuho. Alayang gunuaing nunga dohot mataku marnidaho. Dibaheni jora mau jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ido sahana. Hurian itu hatta jojo do tabige hatani parjamita nama dok masalah untuk mendatangkan kebaikan. Totu mulu tabigi yang manginang hataon bodo alo turu hatta teh. Boido songona asing tabigi padohani. Aibuhado paru kilon parohon nadinggan. Songo dia do masalah parohon akan nadinggan. Nataboto mulo masalai mabain hita hancur doi. Jala fakta nata adopi persoalan yang kita hadapi masalai mabain hita stres do amanginang. Mabain hita down bahkan putus asa bahkan depresi. Ala buah, ala hita memiliki keterbatasan do, dengan sempurna ngulutong. Nang hita pea kada pungon, ti kita do pia kasih taonon, ta do pia kahamaolon, na pasti dengan hita naso stres ate amanginang. Mulu pi hita berusaha mikilisi hapatarang, berusaha hita tegar, ala yang gua teteta benawi malala dua teh. Amanginang, mulut tidak di Padang Narobi, ternyata godang Artana, istri yang tunduk, anakon na patuh, anakon na burju, na uduk tu na torasna, identik doon tu halak na burju. Identik doon tu halak na terpasu-pasu mau. Di Padang Narobi, boy taida mulu dinggan akan naniulana, godang aka Artana burju aka nakonna on aka noduk tutuhani mau aka halak na terpasu-pasu mau mulai sian si Job, Abraham dan Musa. Alai diturpuk tadi tikion justru halak na burju ido halak na terpasu-pasu ido mengadopi musibah bahkan si taonon nama saya borak si tutu nasotuk adopan di jolma, di luar kendali manusia, di luar kendali dan kemampuan nih si Job. Nunga wawi amanginang tabayakon hacitna, sian ngolu nasonakian, namorajong yang memiliki segalanya, alai sekejap mata sudah habis. Totu hacit do yati hamanginang ate, dak sada hal namurai noni.
Sian sudah persoalan atau pergumulan na paling nahum macit ahado. Na maul tajalo. Ima mulu kehilangan na taholongi. Apalagi termasuk may kehilangan anak. Mulu moding yan nakon na. Tutudang murai tarjalo ni hita jol may mulu moding kaya nakon. Luka yang sangat dalam. Luka na maul terobati bahkan seumur hidup. Di ngolo ni si Job, habis artana moding akan nakon na, badang adong bena tinggal. Basedakan curahan hatina, hasianna ima istrina, buy gabi madaw. Aturan idonya buy dongan na, nalaho bertukar pikiran. Buy dongan nai narak manaw di sitaonon, arsa dohot aka las nyerowa HP madaw. Nang ale-ale nape. Dakola ni dope, nakaacik na dope ibana. Dang argabe dagingnya. Ala nungaro sahit. Tutui si Ayub marsitaono dang ala di dusana. Alay ala ni haporsiaw na re. Tidak pula gajang be mangin na hupat orang tarmo tu si Jopon. Atakas beta boto cerita nate. Ala nga sering turpuk taon. Alay dia nang turpukot tu hita. Ima nang dohonon na parejolo hancur belum tentu akhir dari segala-galanya. Iro. Mungkin tikyo na manginang hita menghadapi persoalan ala ni keterpurukan ekonomi. Alay ingot hamuma dan hidupi amanginang ujung ninggulum. Hidup bekerjalah dan berdoalah martang yang Hehe bangkitlah. Mulu di SPBU madokon dimulai dari nol. Jangan menyerah. Mungkin ditikyo marsak hoinang. Ala nasa boy dos roham di tengah-tengah ni padonga sare peomuna dang boy amata bertanggung jawab di tengah-tengah ni keluarga. Susah menang pikiramu di baen. Aka amata mana aka inat tape. Alay ingot hamuma dang hidup HP nang ujung ninggulum. Marsak ho amanginang nuaing di bahan yan ako mo ala soboy. Hobartu na di rohami. Ingot dangi dope amanginang ujung ninggulum. Molo penueng susah ho di bana kaya nakom. Galeno ang pamatang mo alanya kaparsahiton nasonggop nuaing. Alay tengot bukan itu dari akhir dari segala-galanya. Dangi dope ujung ninggulum. Tetap semangat. Ala semangat itu dohot pengharapan do ubat nau balga diaka parsahiton. Ay nakpehita marubak tu rumah sakit nau jago nau marga. Anggo swadong do semangat doho pakirimon doho postiroha lau malum sia-sia doi. Alay postiroha doho semangat do asabu hita laho bertahan hidup. Hehe masyar keterpurukan. Unang madeli ang manginang. Unang menyerah. Unang tuntut Tuhani. Unang uhumi Tuhani. Dan jangan membenci Tuhan. Ini dohonon na. Amanginang sotung tadok bahwa si Jopon ay bido siya nibe hinahita te. Ngasih kajol mau ni inahita taring utuh Jopon. Job adalah manusia biasa yang punya perasaan, yang punya air mata, yang punya hati nurani. Jolma biasa do amang si Jopo songon hita. Adong do iluna, adong do pakilalana songo kita ibana. Alaisian pengalaman hidup Job, boy taida, hamoraon HP dohot lasnirohana di portipion. Ternyata dang boy, tarpangasahon hitai, lahu menjamin nguluton, asa sonang saneling na. Nang hapagoso PHP na songon epistel laki si Bartimeusi, batong do HP dang boy menjamin ngulunay asa sonang paklalatorus. Jimu taparoh nakin epistel dohot turpuk taon, saling berkaitan dui. Bartimeus adalah seorang yang miskin, nabuta ibana, yang hanya mengharapkan sian akan mengidoi doma, ngagabe boy ibana asa mangolo. Hapenang susah do ibana teh. Berarti namora dohot na pogos sa guru di debataro salhutna. Di bawah kendali Tuhan. Di ayat 2 nuaing pe asa huboto tunggurudok mudo hapenang saluhutna. Jaladang hasudatan sakap ni roham saluhutna. Ima di ayat 2. Songo topik ni minggu tamadok guru dok di debatado hapeng saluhutna.
Ngulut tahun guru dok di debatado. Jolmado na marsakap alay debatado. Napato Tuhon kita yang berencana. Tapi Tuhanlah yang menjadikannya. Anggo sakap tanya dohot tang yang tak amanginang ikon sonang do torus ngoluta. Ikon hipas hita torus. Ikon saksi semua kaya nang kota dengan jala burju. Alay tujuan niarion. Ise hubot, ise maboto, songo dia pada lendingoluta. Tak tahu tu songo dia pada lendingoluta tujuan niarion. Nabui berubah-ubah doa manginang pada lendingoluta. Dangarung nama notong. Tidak ada yang abadi. Alanido, molo sonang penuai ngolumuna, taingot mamadok moliate te. Tasyukuri mai, unang tinggal hot Tuhani. Ingot Tuhani. Molo susah penuai ngolut tanuaing. Taingot ma unang tinggal hot Tuhani. Tetap semangat. Allah dan hidope ujung ningolut tate. Pada umumnya molo halak na terpuruk sejok don masalah hodirina. Halak na terpuruk sejok don manalah hot Tuhani. Ayah hado Tuhan dosa nami. Bahasa songnon hacik na huilala hamin. Ujung nga Roma si bolisi, gabi sa dalam. Laos iro na masa di baga setikyon. Ala ni pekerjaan hancur, yang dulunya serba cukup, sonang ngoluna. Alay dong hancur habis sudeng artanay, ahamana terjadi. Tega mamatay laho menghabisi nyawa ni anak konna. Tega mamatay laho menghabisi nyawa istrinya. Gabe depresi ma. Gabe stres ma. Ay dipikir rohana. Danga dong berjalan keluar dia ke pergumulan nai. Dipikir rohana ina ma ujung ningoluna. Ina ma akhir dari segala-galanya. HP turpukom madokon bangkitlah dan bekerjalah. Dohot martangnya kita tu hatay. Boy taida kisah Job. Hiaro dalam ibana sonang, hia. Hiaro dalam ibana serba cukup, hia. Alai holan sekejap habis. Alai taida ma, dangi nagabe ujung ningoluna manginang. Dangi nagabe akhir dari segala-galanya. Saborak-borak na pe si taononi si Jopi, alai dang olo si taononi mabain gabe moru haporsiano Tuhani. Lambalga si taononna alai lambalga do holong ni rohana tu debata. Ido uban na do ibana do tung sa guru di ho do hapeng saluhu nangulu namio. Tung guru dok mu do hapenang. Pengakuan ni ibana mau di bagasan ngoluna. Dia kaparu kilon na dok na depan ni ibanai. Da ngaro kaping dabui pangasahon ni ibana hapenang. Holan guru di debataro. Napadua homo senang si taonon nai di bereng ibana dak sia surut pamerengan na. Alai sian surut pamerengan ni debataro. Ay molo sian surut pamerengan na di ibana si taonon nai. Dawi madele do ate manginang ate. Nabulu honon na do. Ay wasa Tuhan. Ay naburu judau. Buasa Tuhan. Ganup ari do ulah kami. Pangurasan taring otohasan ni dosa. Alibaso no hacit huilala. Nawi nosongoni, molo sian pamerengan na di bereng. Nawi madele do ibana, molo sian surut ni pamerengan na. Alai sian surut pamerengan ni debatado di ida ibana. Sian hapor sion na do di bereng ibana dia kana masa paru kilo tonga-tonga ningoluna bahwa sure akana masa di ngoluta kapenang sian pamotoan ni Tuhan itu. Jala debata peduli do. Ido nakid dia pisteli si Bartimeusi. Sahalak mempunyai keterbatasan fisik, nabuta ibana. Holasan nama mereng do, boy dihapor say, holasan nama begi do, boy dihapor say ibana Tuhan Yesus. Tak ya di bareng ibana Tuhan Yesus. Alai porsia do ibana kia manginang. Nang pegudang kana toropin lah mangura ibana mamisang ibana, nang pegudang caci makian. Alai say jojo ibana Tuhan Yesus puasa. Alai yakin do si Bartimeus. Disadari ibana do, hola Tuhan Yesus do naboy na laho pamalupo nakasahit nain. Hola Tuhan Yesus do naboy na laho mangalusi segala pergumulan na do segala kapersoalan na dong di tonga-tonga ningulu nain. Ido banda ibana
ale anak ni si Daud asi maroham. Nang si Jope, borak si tutu paru kilon nai. Dangar kapeng na boy dadalhon ibana. Alay de ibana do, holan sa guru di debataro. Dang madaw ibana ala ni si taonon nai. Dang moru hapor siyaon na. Alay balgado holong ni rohana tu debata. Ay tukdo debata na laho, mangrupi ibana dia ka persoalan na. Jadi no terpuk taon, sa ido do nakinan, asa tapahot mahapor siyaot talaho, bangulo idohot mangkaporsiya Tuhani. Dos do di debata sudi. Namora duhot na pugos sa guru di debataro hapenang ngulutaw. Dadarong hapeng na butabang gahok kapenang. Dangar kapeng na bagi jang rohat ta hapenang. Ala mubaw bodo sudi. Eswado nahot di padalan ni nguluta. Detay madok para 52 etului nahacit na dirohaki dibuat Tuhan Yesusi atong hamuna dongaki hatok maro tu Yesus. Hola Yesusi do nabui gabe pangalualuata dohot nabui mangalusi di segala aka persoalan dohot aka pergumulan ni ngulutong. Amen. Martang yang mahita. Mulia te Tuhan, di hatam na badiyai nang mamagkuling hami di minggu nami sedarion. Asa margogo hami molotung pe hodopi hami akahamaolon. Molotung pe marsak nueng rohanami. Anang loas Tuhan gabi gali nang akatodi nami. Naik kami Tuhan marsiho songon naposom si Job. Tuktong Tuhan makaholongi ho. Nang peborat dia ka si taonon na do dia ka parukilon na. Alay Tuhan di ujung nga. Gabi taulilas ni roha ro Tuhan ibana. Dia ka pasum-pasum ima marhiti sen hapor siona. Pargugoy hami Tuhan akaruas ni huriam. Asa marsihot hami di lomon ni roham. Talamoy ma Tuhan di partikian di sadarion. Asa molo duk penweng hulala hami. Marpos ni roa hami Tuhan tujulomi. Uban hai ma Tuhan dia ka tikting na meragam itong-atongan ni huriam. Di aka pertanyaan nanay sulahonon nami sa mingguon. Pasada Tuhan rohani ruas ni huriam. Doa takana posom. Nalahu makuba si jaka pertanyaan si ganuk minggu. Asa marhite pertanyaan nami Tuhan dalan nami may nalaho pajonok ko diri nami tuho. Duhut nalaho marsoba tuho. Di ruas ni huriam Tuhan na ulang tahun. Nang dilihok ko umur nagajang. Lam tabamu ma Tuhan akalas ni roha duhot aka umur itong-atongannya karuas ni huriam. Asabuy hami Tuhan totong di bagasan hay pason duhot las ni roha na siya koy lahumang ulawlon nami. Ruas ni huriam Tuhan akanamar sahit nuaing nagali pamatanga na so buy Tuhan hagwaran hami. Jala ruas ni huriam nuaing Tuhan na hubuan hami di bagaset tikyon. Ima amang si bagariang inang buru purba sektor ualu. Natongon wang Tuhan di masa pemulihan. Dohot lamhong simbolon, dohot lamret simbolon. Anak niya manami amang hituaha simbolon inang buru sigiro sektor onom. Tuhan pamaluma sa pamatang inasida. Lam tabam maguguna sa koy lamang alo kaparsahitoni. Tuwibu Tuhan malum. Bu Tuhan nasida lahong mangula ulaon na. Nasoni pe Tuhan di pesta gotilon. Anak si patopaon ni huriamom tanggal 10 November 2024. Duhut ulang tahun HKBP Sentosa ke 37 tahun. Tuhan nasima Tuhan roham. Asa di basang holong nasyakoy hami Tuhan. Patopahon na mula ruminggan itong atongan ni huriam. Nang dipakeo hami Tuhan. Gabe haboran na kalas ni roha. Marhiti huriamon naik kami sa dalas ni roha. Nalaho makalasoni, duhot nalaho pasahaton dia ka pasupasum nang hujalo hami. Nasoni pe Tuhan dia ka natal umum nang terbentuk Tuhan aka panitia na. Ho mana mga lebisuk nalaho manutur hosudi aka kegiatan naho bartusi. Duhot di pembangunan gedung sekolah minggu.
Talungui ma Tuhan nama rapot anon asa tiroi lenomu Tuhan habisuhon nalaho makataho nakadumengani duhut nalau patupahon na dumenggan tonga-tongan huria merite pembangunan duhut haboyon nasida duhut akasi ni roham alani sa dihoma Tuhan sudie ngulu nami gudang tua dosa nami hutoh nama samagabe si huton ho amen. Mari demai tahut papungu pilihan. Tuhan,
yakon mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu selehon na dinggan duhut na saulibasa na maliutus. Hupasahat hami masa nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gebe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parhasiang hami pilihanon. Patilbulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam duhut di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni selohom itu hami. Asalam gigir hami maduk mauliate Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nari banua gijang. Saya penarbadia maguarmu. Sairo maharajaonmu. Saya saut malomoni roham di bonotongoson di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapare. Saya sama dosa nami songopanesa nami. Tidu saya dongan namar dosa tu hami. Una kami togi hotu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jaramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asi maruhana midahita. Didopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jadi pasaor hon madamena tuto ditabe amin.